pwin, premie komanter ki mo pou fer, se lor parlman, seki pe deroule dan parlman. Seki pe deroule dan parlman, li deplorab, biensir. Li deplorab, me li osi bien tris. Parski seki pe deroule setansi dan parlman, li fer nou gagn laont, li fer lepei gagn laont pou seki leparlman inn devenir, e leparlman nepli fonksione. E seki bizin kler, se ki sa pe arive par lafot Speaker e sa limitasion Premie Minis ki nou ena. Speaker totalman o servis de gouvernman e li nepli inspir okenn respe a personn, ikonpri dan lepei, parski mintnan tou zafer an direk. Li nepli, li isterik, e sa traverse sak mardi. Li konpletman isterik e li nepli inspir okenn respe, ni dan leparlman, ni dan lepei. Kanta Pravind Jugnauth, nou ti espere ki apre so exkiz lor insidan ki ti arive le 25 avril, swadizan Speaker pa ti tande, pa ti trouve, pa ti tande, kan li ti vinn dir so insalite lor Badin, ki the honourable member was kissing, licking, pir ankor, papa, hein? My hand, pir, ala Pravind Jugnauth, and other parts of my body, enn ti malelve meskin, linn bizin exkiz li, linn bizin retire. Nou ti a krwar ki apre sa, li a sanz inpe so manier, al fer fout. La, dernie seans, le 9 me, li vinn fer enn provokasion ki natirelman inn revolte tou dimoun lor MBC. Dabor, li fer enn manier, enn ti rekor sa, li reponn zis de kestion. Letan vinn lor trwaziem kestion MBC, li fer enn veritab, zame inn ena sa, enn Premie Minis reponn de kestion. Letan li vinn lor trwaziem kestion, li fer expre provoke e li fer expre lir le pli lantman posib avek benediksion Speaker. Lir lantman, perdi letan e li gagn toupe, vinn flat MBC, ki gagn rezon dir ki ti ena 200 dimoun dan miting 1er me mem. Enn veritab provokasion infek. E nou tou kone ki MBC inn devenir, nou trouv sa lokazion sa le 1er me la. MBC pir ki zame. Pir ki pli move moman de Ramgoolam, Kalikan. E li, li vinn fer so provokasion. Les mo dir, donk, dan enn kontex koumsa, les mo dir, les mo repete, les mo dir klerman, les mo dir anouvo, ki seki le MSM inn devenir azordi, konsernan enn kote koripsion, skandal, nominasion skandalez, e lot kote demokrasi, MBC, li absoliman degoutan. E dan lot mo, li absoliman degoutan seki MSM inn devenir. Se poukwa mo redir li. Pa pou ena okenn raprosman ant MMM e MSM, ni azordi, ni alavenir. Bizin sa kler. Parski dan latet sertin dimoun dan MSM, zot nouri sa koze la, a pli divan pou ena kiksoz, pa pou ena sa pouritir ki zot inn devenir la. Sa pianter ki zot inn devenir la. Dan prosenn eleksion zeneral, dan 3 mwa, dan 6 mwa, dan 2 an, pe inport. Me dan prosenn eleksion zeneral, lepei pou ena enn swa kler ant le MMM e seki li lapouritir ki le MSM finn devenir. Deziem tem, Super Cash Back Gold, BAI, grève de la faim, et cetera. nou renouvle nou solidarite avek bann viktim Super Cash Back Gold e Bramer Asset Management, bann viktim de skim la. E nou demann gouvernman gard parol konsernan tou bann promes ki finn fer dan lepase. Alor, la, li bon rapel ki tou sa zafer BAI la, linn koumanse parski le 2 avril 2015, gouvernman ti fer Labank de Maurice revok enn sel kou le banking license de Bramer Bank, e kan inn fer sa, sa finn provok, sa finn koz lekroulman de tou lanpir finansie BAI. Li bon osi rapel ki avan zot revok le banking license de Bramer Bank, Sir Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth e mem le minis de servis finansie dalor, touletrwa inn pran bien prekosion tir zot kas. Gro gro kas. Wa onte. Mwa, zot ti kapav exkiz zot vizavi sa popilasion la. Tir zot kas. E vremem, se enn ka d'insider trading. Zot ti kone, antan ki gouvernman, ki zot pe al fer. Se indesan. Kanta bann promes ki finn fer dan lepase, gouvernman ti dir ki tou bann viktim Super Cash Back Gold e Bramer Bank, Bramer Asset Management, pardon, gouvernman ti dir zot tou pou ranbourse. E ki, dan linterval, an atandan ki tou ranbourse, pou emet ofisielman, legalman, bann debentures. Ti pran enn langazman kler. By tel dat, pou donn bann debentures ki pou ena valer legal, pou ranbours tou dimoun, e an atandan ki fini ranbours tou dimoun, pou ena bann debentures. Mem sa pa finn ena. Gouvernman bizin gard parol lor tou seki linn promet. Ziska prezan, pov Seesankar finn montre li konpletman inkonpetan. E la, li vinn donn garanti, garanti ant gilme, ki li pe rod solision. Me ki kalite garanti sa? Nou deza tann enn betiz koumsa. So garanti ki li done, se ki li pe rod solision. Li pa enn garanti de nanye ditou sa. E dan linterval, de bann ane inn fini pase. Anmemtan, nou met gouvernman an gard, pa rod servi SICOM pou tir gouvernman dan sa trou ki limem inn fouye la. SICOM, se larzan bann salarie, bann pansione. SICOM, kom National Pension Fund, se larzan sakre. Larzan ki bann vie dimoun inn met de kote, pe met de kote pou zot vie zour. Samem kiksoz de pli sakre ki kapav ena sa. Alor, pa vinn rod servi SICOM brit brit. E mo azoute ki si gouvernman vann NIC, National Insurance Company, se lakonpagni d'Eta ki'nn kree pou pran lasuksesion de BAI Insurance, nou dir osi ki si gouvernman vann NIC a bann investiser prive, swa etranze, swa lokal, kouma zot pe rod fer, pou gagn kas, pou al pey bann viktim Bramer Asset Management e Super Cash Back Gold, abe zot bizin donn anouvo garanti a sa 135 283 ti dimoun ki ti ena zot kas dan BAI Insurance e ki mintnan ena zot kas dan zot kas, zot pansion, zot bann pension rights dan NIC, gouvernman Si li pou al vann ena isi ek bann investiser prive, lokal ou etranze, bizin donn lagaranti a sa 135 280 pansione de l'ex-BAI ki zot pou gagn tou zot drwa e privilez. Kouma mo dir, ziska prezan, Sesungkur pa ena laoter ditou. Li pa kontrol dosie la, li anfantin mem dan so betiz. Fer prev de boukou dinkonpetans. Be, enough is enough. Li e gouvernman bizin gard parol konsernan tou bann promes ki finn fer a bann viktim Super Cash Back Gold e Bramer Asset Management. Trwaziem e dernie remark, LRT, metro leze, metro express, whatever name called, mo konstate, fondamantalman, MMM inn touzour an faver sa proze la. Me se enn proze ki bizin konn fer li. Enn mons dan proze sa. Vremem le pli gro proze zame mi an santie a Moris. Me seki mo konstate, an tout obzektivite, seki mo konstate, se ki proze la pe pas tre mal dan lapopilasion. Li pas tre mal. Avan zwenn dimoun ki dakor ek proze se zour si, difisil. Li pe pas tre mal dan lapopilasion e malgre le 10 miliar ki Lenn zenerezman inn met a nou dispozision, e enn fwa de plis, nou remersie Lenn, me malgre sa 10 miliar la, seki mo konstate, se lagrann mazorite dan lepei panse ki sa proze la, li pou enn katastrof finansier. Deza, enn premie lerer grav inn fini fer. E mo ti soulev sa dan parlman trwa fwa. Mo bann konsey ki mo ti gagne dan lepase de Labank Mondial, de Labank Afrikenn de Devlopman, se pa separ design e construction avek operation. Pa separe. Fer enn konsortiom, donn kontra la a enn sel konsortiom ki pou design e construct e ki answit pou operate. Kifer? Parski bann exper Labank Mondial e Labank Afrikenn de Devlopman ti insiste ki sankwa ki arive. Seki inn gagn kontra, inn fini design and construct. Li ale li. Ler lot la, li gagn, be li pou tou pa bon. Li pou sa inn mal fer, bizin refer, sa inn mal fer. Ah be, mo pa pou kapav gard mo bann langazman antan ki operater parski sa inn mal fer. Klasik sa. Abe, sa enn premie grav lerer ki'nn fini fer sannla. La pe al aloue le kontra pou design e construction, e nou ne mem pli kone kisannla ki pou operate. Enn tan ti dir Daily Metro, aster la, tann dir nepli Daily Metro, nepli interese. Me bezwin diferan. Donk sa, sete la premie erer ki ti fer. Deziem erer, se ki sa updated feasibility study. An 2013, le gouvernman Ramgoolam ti fer Singapour, bann exper Singapour, bann exper serye, fer enn feasibility study. Sa enn gouvernman la, inn demann mem exper, mem konsiltan Singapour, update li. E foutou, deziem lerer ki'nn fer, inn fini pran desizion pou al delavan avan mem ki release sa updated la. Alor, Bodha, ki li osi, parey kouma lot la, pe montre so linkonpetans, fransman, li insiste ki kan inn fini aloue ant sa de firm de Lenn la, lekel ki pou gagn le kontra pou design e construction, lerla va rann piblik. E apre, anfin, ti bizin rann piblik, les lepiblik gagn tou ransegnman, les enn deba informe. E sa, se la deziem erer grav, pe al delavan, pe swazir lafirm ki pou design e construct, avan mem ki rann piblik le updated feasibility study. E Kouma dir, to add insult to injury. Deza, piblik pa dakor. Deza, ena boukou linkietid. Me vremem, le summum de linkonpetans, se Bodha ofisielman inn vinn dir 17 miliar. Nou fer zefor, li pou kout 17 miliar. Kelke zour pli tar, Soudan vinn dir li pou kout 24 miliar. Me kot sa piblik la pou gagn lamwinn konfians lor enn proze de sa lanpler la? Se vreman le summum de linkonpetans. Alor, mo trouve ki LASIM, avek rezon, pe dimann omwin enn comparative study. Me selman mo sir ki dan sa, probableman, dan sa updated feasibility study la, bizin ena enn referans a sa. Me la, LASIM pe demann enn full comparative study par Labank Mondial, enn comparative study ant le metro leze, le metro express e le bus rapid transit system. By whatever name called, sa osi, hein, kapav apel li bus lane, apel li bus rapid transit system. Vremem, ti bizin fer li. Bon, la, inn bien tar, LASIM gagn rezon. Me inn bien tar, sipoze la pe al alwe le kontra to design and construct avan mem, kouma mo pe dir, ki inn rann piblik le updated comparative study. Voilà les trois points ki pou azordi, mo ti oule touse. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. But did you know I could learn to save a life? pran sa trwa pwin la, apre si ena any other point, kom touzour, o Parlman, lasitiasion o Parlman. Sa kestion lespas pou minis de Finans, sa pa standing order ki zer sa? Pourkwa? Non. Parski la, minis de Finans ek Premie Minis melanz ansam. Pa grav. Non, pena, ni lakonstitision, ni standing orders pa anpes sa. Sa, mo dir fran, li kler dan mo lespri, li pa enn vre Premie Minis, François. E laprev se ki li bizin minis Mentor, ti ni so lame, e minis Mentor, ki pou reponn lor lapolis, lor pri, alor li enn fos Premie Minis. Pou sa pa tro paret, li res minis de Finans. Pou mwa, li kler ki se sa lexplikasion. Li enn Premie Minis lamwatie touni. Alor, pou ki dimoun pa remark lot lamwatie la, li res minis de Finans. Me ni konstitision, ni standing orders pa anpes sa. Non, me sa, mwa, seki terib ladan, se ki li kler avek benediksion Speaker, le Premie Minis pe fer tou pou ki Parlman la pa fonksione. Li kler, se enn, dan sa trwaziem kestion ki li reponn lor MBC la, sa letan ki li ti pe pran, li pe rant dan detay konbien kwiyer disik le general manager mete dan so tas dite, ki kouler so soset, pe ale koumsa. E Madam Speaker, li vinn, sa Madam Speaker la, li pa enn standing, li enn sitting joke pou tou bann zanfan sa pei la. Standing e sitting. Sitting, mo pe dir. Pa fer mwa dir seki Pravind Jugnauth ti kapav dir. Dapre ou lexperyans, ki solision Shakeel Mohamed la, li sa? Ayo, get sa, pa kont lor mwa pou al. Shakeel Mohamed ena so stil, ena so fason fer. Mo pa pou pas komanter, me kan ou tourn ou pa work out, kan li out. Sa ena rezon. Selman anmemtan, sa Speaker la, se enn komik, vremem. Zame mo'nn trouv fout dimoun deor, met dimoun deor koumsa. Aster la, li lot ti kretin. Premie sitting ki li prezide, Deputy Speaker, li fout mwa deor. Ziska zordi, mo pa kone kifer li fout mwa deor. E mo sir li pa kone li osi. Pa fer zis sa. Pa fer zis sa. Dan sa pei la, sa. Kot nou la. Me enn zafer, konn enn etid mondial, lexanp de seki enn parlman, fode pa ete. Wi, touzour le premie item la. Taler ti akonn dir, pas de rapprochement entre le MSM et le... Okenn raprosman ni azordi ni alavenir. Donk, se pa post-elektoral, parski trouve ki tou bann parti pe al, Post-elektoral, setadir ena enn alians. Sa apre eleksion. Ankor mont lor sime ou pe get post-elektoral. Bien dan eleksion, le pli to posib, nou, nou swete dan 3 mwa, dan 6 mwa, e nou pare pou tini, selman pei pa pare pou tini de zanfan ansam. Me nou pe ale pou gagne, nou pe al tousel dan eleksion pou gagne e pou gouverne. Pa koz MSM ar nou, ni mintnan, ni demin, ni apre demin, ni alavenir. Non, mo pe represiz sa parski ena de trwa bourik dan MSM. Zot kone dan ki bez zot ete. Ah non, me pli divan, pou ena kiksoz. Pa pou ena. Met sa bien dan zot latet bourik la. Ni azordi, ni demin, ni apre demin, ni alavenir. Pa pou ena. Se enn pianter, se enn pouritir, seki MSM inn deveni. Ok, BAI, Super Cash Back Gold, Bramer Asset Management, SICOM. La, mo pa pe dir sa la, mo tann dir, swadizan mo trouv enn lartik. Dayer, mwa manipile par ki le konper Tokourdas, pou nome, pou gete si pa SICOM kapav pran. Ki sa? Ki sa boug, si Sankar la pe repey so det. Sa fason la. Bien danzere, bien, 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 bien danzere. E inakseptab. Si li vinn a lasarz la. Pardon? Si li vinn a lasarz la, li swete, kouma dir, enn raprosman. Si kom NIC. Li swet sa? Non, mo pa trouv sa, mwa. An tou ka, pa pou la premie fwa ki bann finn enn gran betiz, pardon. Me ti bien res inpe trankil. Voilà, lor BAI. Res inpe trankil, si nou bliye inpe. Me la, li dir, li pe propoze mem antan ki avoka devan klian. Mo les bann la mem zour li. Mo panse nou a lavey enn kriz sosial, parski nou trouve de la, trwa lagrev otour, trwa lagrev de lafin otour de sa size de Super Pass. Mo bien trakas pou Moris pou le 3 mwa, 6 mwa venir, mo dir fwa. Mo bien trakase, nou pa pe soufle lor dife, nou. Kouma mo dir, nou, nou swete ki eleksion vini dan 3 mwa, dan 6 mwa. Me nou pare pou organize pandan sa 2 an la pou fini sa gouvernman, pou fini MSM. Me ena bann risk, hein. Ena bann, mo gagn sa bann grevis de lafin dan le nor, touzour otour de BAI, me li paret bien, bien, bien genuine e spontane, hein. E se koumsa mem ki pe leve adrwat, agos, bann doleans genuine, profon. Non, zafer bien, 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 bien serye. E pe badine, dan linterval, pe al de lavan ek sa bebe Lartey la. Dimoun bien trakase, mwa, mo konstate, li pe vinn enn langwas. Dimoun bien trakase lor la. Wi, touzour lor BAI, Seacom e konpagni. Zot a remarke, mo, toultan, mo gard antet sa 135 283. La, pou lemoman, se bann viktim de Super Cash Back Gold e Bramer Asset Management ki divan, divan. Donk, nou pe exprime, nou pe renouvel nou solidarite ek sa. Me sa 135 283 malere ki sakenn ti met so ti kas dan fon de pansion BAI la. Sa, li bizin res toultan, zame nou gagn drwa bliye zot sa. Parski dime gouvernman vann National Insurance Company, pou al gagn enn tipe kas, sa osi bizin gagn klian serye. Parski pa pe gagn klian, ki pe kalkil Seacom la, parski Seacom sipoze kapav donn zot lord. Me larzan sakre sa. Me si dime, par kont, gagn enn klian, sirtou etranze, bon, ti pe koz tel firm an Grande Bretagne, sa ti sur le point. E larzan la pou hit the bank. Ti pa, ti, konbien fwa li hit the bank? Prudential, Prudential. Prudential. Entre autres, wi. Wi. Al relir seki le minis de lepok ti dir, me, me selman, fer atansion pa al vann sa, bangol sa, la lezer. E mwa, mo redir, tan ki nou pa fer, mo pran langazman prosin gouvernman, bizin fer enn full actuarial review. Swazir enn firm internasional, la bann pli gran firm daktier trouv a Londres, dan City. Ena renome mondial, rod enn de renome mondial, fer li assess sa NIC la, eski li sustainable, pa sustainable. Me nou pa pe kalkil zis sa 2 mwa avenir la, nou pe kalkil sa bann malere ki met zot kas la, sa 135 283 malere la. Fode garanti ki ariv, ki ariv, sa ti kas zot inn met de kote la, tou zot drwa, tou zot privilez pou garde. Fasil bliye zot, me nou pa pou bliye. Manier PME, eski ena risk ki bizin priz dan fon piblik pou ranbours bann dot? Bizin kwa? Eski ena risk priz dan fon piblik pou ranbours bann dot? Me se responsabilite gouvernman. Inn fini prize. 3,5 miliar, inn fini pran dan Labank de Moris. E sa de pli an pli, si pa met, pa pou rande. Nou gete ki Bank Santral pou dir pou fer. Grins enn kou lot fwa la. Fwa la, ti grins ar zournalis. Grins enn kou ar gouvernman. C'est un abus de confiance, c'est-à-dire, pret mwa 3,5 miliar, mo pou rande, apre ki? C'est un abus de confiance. Me, an mem tan, li met de miliar dan Gomet, li met de miliar dan NIC, li fini mete sa larzan piblik, tousala. E mo rapel zot, minis la vinn bien fier, kouma dir, vinn kas pake, li vinn dir ena enn trou de 9 miliar. Aster la, ena enn trou de, omwin, bale ti pou kasiet trou la. Sannla la, li fier trou la. 9 miliar. Plis 3,5 miliar. Plis larzan ki finalman pou bizin mete pou garanti drwa de sa 135 283 malere la. Me ena, koz kriz sosial, me, kouma dir koze, bon koze kot nou ena bez dan ler. Me bon, ben, kan li sustainable, sa, li pa pe... Wi, wi. Si ou lir bann deklarasion letranze ki zot inn met alatet mem, be labank la kras. Si kikenn pran o serye, lir bien, personn pa pran li kont sa. Tou dimoun konn bien sa, li pa pran kont. E sa labank la ti ni parski, me gouvernman deryer li, me gouvernman, nou kas sa. Terib la. Terib, terib kot nou arive. Donk, lor 700 milion ki inn gagne ansien pou Apollo, 500 milion inn al dan SBM. Eski li ti dan SBM priorite, ou panse, oubien ti kapav servi sa? Non, pa 700 milion. Preski tou inn ale, ankor 77 milion ki reste selman. Ziska pansion, depi 2 an, zot pa pe peye. Bann kontribision pansion bann anplwaye de Apollo. Ziska sa, pa inn peye, pa inn, nou tande sa gouvernman sa. Gouvernman pa pey kontribision bann salarye la. Me sa, li bizin ranbourse. Ti drwa partou, ikonpri MauBank, ikonpri SBM. E finalman, Leta inn repey tousala. Wi, 77 milion, sa, sa reste. Peanuts! Me sa minis la pa inn al dir bann viktim de Super Cash Back Gold e Brameyer. Kan li ariv koumsa, pandan preski 2 an, inn tourn an ron, inn galoup deryer sa bann kouyon de Omega la, ek benediksion, Pravind Jugnauth, inn perdi letan. Rezilta, toulemwa, ti pe perdi 10, 30 milion toulemwa. Inn ale, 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 perdi letan, galoup deryer Omega. Apre, nepli ena kas. Pou bann Super Cash Back Gold, nepli ena kas. Wi, si nou fini ek sa, nou al lor LRT. Non? Any other question? Macron, nou ekrir li, kouma pase leleksion demin? Non, mo felisit li ofisielman, me gete, mo mem pa lider lopozision, se nou osi. Me atraver dimoun konserne, nou fer parvenir le felisitasion. E kouma mo dir sa, mwa, enn gran moman ki Lafrans, ki lademokrasi inn traverse. Me trwaziem tour pe vini la, mari pasionan. Eleksion lezislativ, enn veritab trwaziem tour pasionan. Dan so bann mezir, li pe parl, kouma dir, remet inpe de lord bann zafer nominasion, se enn item ki le MMM pou kapav repran de sa, setadir anpes bann fami, bann nomine politik. Me nou pran enn langazman solanel, anfin. Nou fatige dir MMM o gouvernman, li pou trwa kiksoz sirtou. Lonetete, e dan lonetete, li, ikonpri bann nominasion skandalez, out, fini. Demokrasi, MBC aktiel, out. E konpetans. Konpetans dan tou. Ki li zestion BAI, ki kwa. Konpetans e meritokrasi. Sa trwa la, li pou labaz de nou program. E se tou enn reinvansion de Moris, sa. Parski seki pe arive la depi 2 an, se tou lekontrer de sa. Olie de lonetete, se skandal, abi. Olie de demokrasi, se bann abi de MBC, se nepli enn administrasion rezional. Ek linkonpetans, ena. Ziska Boda, ti ena enn ti respe pou Boda la. Pa kapav dir li perdi pedal, nepli ena pedal. Nou gagn linpresion ki Pravind Jugnauth pe rod soutien lopozision pou lager kont lalwa. E ou la, se ki nou dir fran. Depi 2 an, ki zot inn fer, kouma ti dir, ki Moris enn paswar la, kot ou eski devinn enn paswar? Laprizon. Depi 2 an, inn permet, aster bann dor pe dormi. Depi 2 an, inn permet prizon la kontigne. Me enn bann rar pei o mond sa. Kot trafikan ki la, gagn pli boukou telefonn ki Premie Minis Moris, telefonn portab. Li ena meyer telefonn portab ki Pravind Jugnauth, y compris so Sing Sing, sipa kouma apele, de Mauritius Telecom la. Ou ena plis portab, ena meyer portab ki sa bann bourik la. Aster la vinn demann nou koudme. Blef sa. Tan ki MSM. MSM se le règne de la drogue et de bann bookmakers véreux. Non, nou la. Dan Order Paper, mo trouve extradition bill, ou pran konesans de sa bill? Non, non, pa ankor. Mo pa krwar li tre kontroversab, me lindi nou pou diskit li. Mo pa krwar li tro kontroversab. An tou ka, pandan le weekend, nou pou etidie li, e lindi nou pou diskit li. Teorikman, pena Pena kestion, pena kestion. Mardi la. Non, pena. Pena? Pena kestion, mardi la. Ni PNQ non pli. Ni PNQ, ni kestion. Bon, facilitation bill la. Aparaman, enn ti, korek sa, bill la. Facilitation, Me fransman, li pe ameliore, apre fer kouma nou fer ek Sobrinho, fer kouma nou fer ek Chunka. Se enn joke, fransman. Pe bann pwin teknik, bann sesi, bann sela. Apre, pe fer tou seki bizin pou ki repitasion Moris gagn beze. Ki facilitation of business? Wi. Nothing else? Mo pe atann enn kestion lor kiksoz, mo di pa pou vini, mo pou bien koze. Koze. Hein? Koze. Koze vre, mem zot osi, zot pa pran sa bourik de Collendavelloo la o serye ditou. Mo felisit zot. Me nanpes ki mo dir, vremem, mo krwar so latet pe ale. Sa boug la, li reponn enn parliamentary question de Jhangir, zot prop dimoun. Le 25 avril, Jhangir poz enn kestion lor samem sa Central Electricity Board Fibernet Company Limited, ki an kouyana, li al donn enn kontra an deor tender procedure, li al donn enn kontra enn firm izraelienn ki lie avek Minister de la Defans an Izrael, et cetera. Ler li donn repons, li dir, mo rapel zot, hein, li dir, "Five bidders were invited on a selective basis." Zot mem inn swazir zis sink la, hein. E tou sa la, kout sa. Aranze tou sa. Alor, five bidders were invited on a selective basis. Only three bids were received. Li mem ki dir, hein? From Korean Technologies, ECI Telecom, samem sa firm izraelienn la, and Huawei Technologies. Li mem dir, premie la mem la, Korean Technologies. Aster la, li pe dir mwa, mo manter, parski mo dir ki, me ou mem li dir sa. Dan so repons premie, li dir, bann Koreen premie. Li met Koreen avan Sinwa. Huawei la, se Sinwa. Li mem li vinn dir ki trwa bid inn aksepte, enn Korean, kot ti ete sa, Korean, pran premie Korean Technology. Apre li vinn tret mwa de manter ki, ou dir, vremem latet pe ale, papa. E la osi, zot pa dir mwa. Ok, se fer, non, non, non. Mo trouv konpagni de partner etranze, on dirait, cette fois-ci. Ki sa, partner stratezik etranze. Stratezik etranze, sa. Me li touzour pli fasil fer kouyonad avek etranze, non? Sa, ou trouv etranze partou, partou, ou trouv etranze dan Financial Services Commission, ou trouv etranze dan MauBank. Kot etranze, etranze la. Ok, thank you. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. But did you know I could learn to save a life?